Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov saib na, ntawm no yog me nyuam Hmoob toj siab txhom ntses na. Me nyuam Hmoob Nplog na, me nyuam Hmoob toj siab txhom ntses hauv lub pas noom no na. Lub pas no xws li muaj lub npe hu hais tias pas zaj ntsuab no na. Muaj ntses kawg nkaus na lub pas no na. Muaj tej co ntses loj loj na, muaj ntses pas nis thiab ntses pas qhuaj thiab ntses pas nais thiab ntses noj zaub thiab na. Tus me nyuam yaus no txhom ntses haib tiag tiag na. Tau tus loj ntag, nyob tib pob xwb. Ib pliag kuv mam li coj nej mus saib cov ntses lawv txhom tau na, seb yuav tau ntau npaum cas thiab tau tej tug loj npaum cas na. Lub pas no yog pas luam xwb na. Nyob hauv lub zos no lub pas no yog pas luam rau hauv lub zos hauv no, ces leej twg yuav tuaj txhom los yeej tau na.